ndarami, meriah ukurta. Pulung kita kerina, muji Dibata. Peralin si mbaru, endesken man baNa. Pasu-pasu Tuhan, ulih taninta. Marilah dagena, sitaruhken ulih taninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ning kami Tuhan, igejap kami penemaniNdu kegeluhen kami, seh maka i bas jam enda pe Tuhan, enggo ka taruhkenNdu kami ku rumahNdu si badia enda Tuhan. I ja Bapa, ate kami ngelakoken kebaktin Minggu. Bapa, Kam dage tetap si masu-masu kami kerina, kerina perangkat kebaktin, song leader, pemusik, bage pe shooting, bage pe ikut ras liturgis, bage pe pendeta kami si maba khotbah. Kerinana Tuhan, Kam tetap si masu-masu, gelah banci pe arah kai si dahin kami enda Tuhan, kerinana banci dahin kami alu mehuli, janah terpuji gelar Tuhan arah kai si nibahan kami enda Bapa. Bujur Tuhan, enda me toto kami Tuhan, bena-benana reh seh pe pendungina kebaktin enda, endesken kami kerina kempak tanNdu saja. Enda me toto kami Bapa, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen i bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. Tetap sijaga kesehatenta ras siikuti protokol kesehatan si enggo iaturken pemerintahta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7. I bas pandemi COVID-19 enda, kita langa banci jumpa i bas kebaktian Minggu i Rumah si Badia, janah harus denga kita erbahan kebaktian Minggu i bas jabu-jabunta. Tapi labo erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras ersembah man Tuhan. Mari sitotoken kerina senina turangta si sangana sakit i bas pertoton sapatta, gelah Tuhan mereken gegeh man kekelengenta enda. Momo i tengah-tengah runggunta banci sibaca i bas WA si ipeseh sekretaris runggunta. Genduari kita enggo seh ku bas kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta, si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda, sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibata. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenna." Gundari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 80, siendeken ayat 1 seh 2, ipandu song leader. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penapat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta. Bas gelar Yesus si pengasup kita, persembahken kegeluhenta ras Kesah Si Badia, si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna kekelengen Tuhan man manusia. Ibahan Nuah sada batar-batar igan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage-bage rubia-rubia ras perek-perek si la pantangen rikutken aturen gereja. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Palasken kata Dibata enda, ras kita rende. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina jenari tasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai kerina anak kuta harus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e persembahen ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa. Jadi dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia, i bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Tuhan ras kita rende. pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh idatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas ia la ndalanken pedah Dibata. Paksa erteneng si naken. Siakuken kelepakenta alu ras kita rende. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku bas aru ateku. Angin meter, udan meder, Kam me kubunku. O Tuhan, Kam me linturenku, segedang geluhku. Nterem imbang-imbangku bas pertibi e, si atena nirangkenku ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, cikep la min, la aku bene. O Tuhan, Kam pengarapen segedang geluhku. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruh Dibata, aku nehken katana man banta nina, "Perbahan si e ula aru atendu kerna nakan ras inemen si perlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata ras kita rende. Kata ni Dibata seh Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat bas Roma 12 ayat 1 seh 2. Nina bagenda, "O senina-seninaku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui diri Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna." Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Sope denga seh kita ku bas renungenta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kerina wari-wari si tetap isehkenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami. Kecapken kami uga belinna keleng ateNdu, pasu-pasuNdu si tetap nemani kami i bas geluh kami. Paksa enda meriah ukur kami, ipuji kami gelarNdu si badia. Bage ka pe mari ajarindu kami alu kataNdu, maka i bas si enda pe banci tetap iangka kami kerna rencana sura-suraNdu i bas geluh kami. Terlebih i bas Minggu Kerja Rani enda, nindu man kami persembahen khusus man Tuhan. Mari Tuhan, Kam dage si peangkaken kata enda man kami, reh ngasupna kami mempersembahken diri kami, ngendesken persembahen kami khususna kerja rani kami man baNdu, janah enda kerina jadi keriahen kemalemen ate. Pasu-pasundu kami kerina anak-anakNdu. Terlebih kemahenNdu i bas nuriken kerna kata ras peratenNdu, Kam tetap si ngajarisa, maka alu bage kai rencanaNdu sura-suraNdu man kami, tetap tangkas isehkenna janah arah si enda pe radu ras kami naksikenca. Bujur Tuhan, enda me toto kami, sisehken kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta, ibuat i bas Kitab Bilangen bindu 15, ayat 17 seh ayat 21. Bagenda nina Kata Dibata, Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Terjeng jenda pengogenta, janah tema si seh man banta nina persembahen khusus man Tuhan. Salom mejuah-juah man banta kerina, salam sehat man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita, baik i rumah ntah pe i japa gia. Bapa nande turang ras senina, Kata Dibata si seh man banta i bas kerja rani enda seh kal sangat menarikna. Apai ka enda adi igargari, ntah pe coba idalami, rikutken situasi si terjadi genduari ras kita, menam seri posisina, kondisina, keadaanna. Engkai maka bage ninta? Bapa nande turang ras senina, adi siperdateken kisah enda, aturen si reh enda kepekenna lit sada peristiwa, ope denga kisah e terjadi. Peristiwana paksa si e mekap kalak Israel enda dalam perjalanan menuju ku taneh Kanaan. Adi banci ikataken makana ia sangana memasuki, adi istilahta si genduari, new normal. Sebab nai kehidupen sangana i Mesir, e kehidupen normal si ialamina, menjadi budak, menjadi orang yang tidak dihargai, yang ditindas, hidup dalam kesusahan. E maka muncul me kisah keluaren, ntah pe pembebasen, istilahta Paskah. Kalak Israel ndarat i Mesir nari memasuki fase perjalanan di padang gurun. Mbue pergumulen persoalen. Sada sisi lit rasa bahagia erkiteken pulah i bas perbudaken nari. Sada sisi merasa bahagia. Tetapi fakta kenyataan erkiteken e i bas perdalinen si panjang, bali kang kita menghadapi corona enda. Ya, la mbue prediksi-prediksi, mbue kata-kata, ya, selesai nge pagi. Bahasa-bahasa harapen ibereken pas bagi pengarapen kalak Israel si bakal masuk ku taneh Kanaan. Tapi piga dekah kin e? Berapa lama? E pe jadi pergumulen. Dung kin sada minggu, sebulan, 2 bulan, setahun, atau mungkin akan bertahun-tahun. Tentu enda ka jadi pergumulenta ka sendah. Bage ka pe si ialami kalak Israel enda dalam pergumulan. E maka i bas sada ingan ngadi kalak enda, e maka iutus me ceritana 12 mata-mata guna mengintai Jeriko. Gua kin kalak ah nandangi ndeher e. E maka ikirim 12 mata-mata. Kesimpulenna lit dua. 10 kalak ngatakenca maka dengan bahasa pesimis, Jeriko la mungkin ibentasi. Jeriko megegeh jelmana, raksasa, jago, hebat, pasukan perang lengkap. Fakta di lapangan. Kaleb ras Josua justru melaporkan hal yang lain. Jeriko bisa kita taklukkan. Dibata ras kita. Gegeh e pasti ibereken Tuhan, semangatta ngasup naluken kota Jeriko. Dua pendapat. Janah banci jadi dua pendapat enda pe genduari marak bas kita. Pesimis dan optimis. Uga kin enda? Perjalanan gereja, perdalinen perpulungen, pelayanen si nilakoken kita, apakah kita akan pesimis atau optimis? E maka Musa bergumul. Teks pasal 14 kitab Bilangen enda. Bergumul, kai kin enda si arus isimpulken? Tetap beriman atau menyerah kepada persoalan yang ada? E kap konteks si membalut cerita makna soal persembahen. Jadi persembahen si ituriken i bas teks enda ceritana sangat, sangat luar biasa. Ada pergumulan yang sangat mendalam i bas perdalinen si paksa si terjadi i bas kegeluhen kalak Israel. Bage ka pe si ialami kita. E maka kai kesimpulenna? Bapa nande turang ras senina, enda me si ioge kita, kesimpulen Musa menarik. Kesimpulen si bahanna enda me jadi gambar geluhenta genduari. Kai ibahan Musa kesimpulenna? Aminna gia suara mayoritas mengatakan, "Jangan dilawan, jangan menyerang, kita menyerah saja." Suara minoritas aminna gia sitik tapi berkualitas, kepeken e jadi pilihen Musa. Menatap ke depan dengan kuasa Tuhan, dengan iman, maka akan mendapatkan kehidupan. Aminna gia tantangen e berat, malapetaka, kesakitan, penderitaan, pergumulan hebat akan kita hadapi. Tapi kesimpulen Musa ngatakenca, iman menatap ke depan, bersama Tuhan kita akan lewati. Daripada harus menoleh ke belakang, tidak percaya, dan itu melemahkan semangat. E itadingken Musa. Bapa nande turang ras senina, temanta ndai persembahen khusus man Tuhan. Adi siperdiateken kerna situasinta, tentu seri saja bagi pengalaman pergumulan kalak Israel paksa si e. Uga kin kerna si enda situasi si terjadi, apakah kita akan tetap terus melangkah dalam iman untuk tetap terus mendapatkan hidup yang baik, hidup dalam pengharapan? Atau mungkin kita akan seperti 10 saksi, telik sandi, pengintai yang akan langsung merasa menyerah kalah dengan pandemi COVID yang kita hadapi saat ini? Tentu e jadi refleksi si pemena i bas kita memahami uga kin belinna keleng ate Tuhan, maka bagian persembahan merupakan sebuah pergumulan yang hebat dalam kehidupan. E maka persembahan man Tuhan situhuna adalah gambaran pergumulan. Pilihan. Tetap menyatakan iman bersama dengan Tuhan dalam ungkapan syukur, atau kita akan merasa pesimis akan kuasa Tuhan dan tidak percaya lagi. E sada hal si pemena, si peduaken. Teks enda ndai ngatakenca maka ibenaken Musa alu kata-kata, maka ibereken Dibata me perentah man Musa. Ndai Musa enggo memilih sikap tindaken si bakal ilakoken. E maka ibereken Dibata me perintah ngatakenca, "Adi pagi masuk kam ku taneh Kanaan." Bahasanya bahasa yang akan datang. Next, ntah pe yang akan terjadi. Adi pagi kam seh ku taneh Kanaan. Apakah bahasa yang akan datang tidak mengandung jaminan? La kin terbukti kai si ikataken Tuhan man kalak Israel e? Ma e jadi perenungen banta. Bahasana memang akan terjadi. Tapi penggejapen kiniteken si ialami ntah pe tertulis bas pustaka ngatakenca, man kalak si erkiniteken ngatakenca, si bakal reh e pasti terjadi. Jaminen pasti. E maka kata e ngatakenca lit jaminen si ibereken Tuhan, garansi si pasti si tetap ibereken Tuhan man kalak si memilih kinitekenna, nggeluh i bas kinitekenna. Adi pagi bengket bangsa e ku bas taneh Kanaan, maka. Enda jadi catatan khusus. Persembahan itu akan ada. Ungkapan syukur itu akan ada. Kalau kita bisa melihat, merasakan, dan hidup di dalam jaminen Dibata. E maka kalak si nehken persembahen berarti kalak si enggo nggejapken jaminen Dibata e enggo pasti bas ia. Enda me berita sukacita kap. Jaminen si ibereken Dibata e enggo seh man bangku, e maka kuendesken persembahen. E teologiana. Jadi persembahen labo enda hanya sekedar ngatakenca aku takluk, aku tunduk, dan aku bisa diperintah, disuruh, ntah pe dalam tekanan, la bage. E maka adi kita lit si nehken persembahen dalam tekanan, dalam paksaan, e patut ikoreksi. Pemahamenta salah. Nehken persembahen man Tuhan labo dalam konteks keterpaksaan, ntah pe tekanan. Tapi sebaliknya, dalam sikap merasakan jaminan kepastian si enggo idatken kita. Je pemahamen. E maka jaminen enda jaminen si uga kin e? Ma iturikenna, dikune buah gandumndu lit bas juma, bas kita erdahin, bas pendahinndu. E maka, bereken persembahen khusus man Tuhan. Ertina jaminen Dibata hadir i bas pendahinta. Kai si dahiken kita? Si debanna ikatakenna, dikune kam erban roti. Roti e kebutuhan makanan man kalak Israel. Bas si nibutuhken si paling utama i je pe Dibata mereken jaminen. E maka inget, persembahen i bas si e bagian hal-hal yang menyangkut kebutuhan mendasar. Enda ma menarik. Dikune ka lit bagin pangan-pangan si deban, hal-hal yang lain i tengah-tengah geluhta. I bas si pe Dibata mereken jaminen man banta, e maka siendesken persembahen. E maka jaminen Dibata enda la hanya ku bas sada bagian, dua bagian, tiga bagian ras, tapi totalitas kegeluhen manusia ijamin Dibata. E maka enda me palasna kita nehken persembahen man Tuhan. Paulus ndai melengkapi alu ngatakenca persembahen pengataken bujur, persembahen si nggeluh, labo persembahen guna si mate. Tapi persembahen si erbanca kita si nehkenca e pe ngejapken nggeluh i bas persembahen si bereken kita. Bapa nande turang ras senina. Enda me si menjadi palas man banta i bas tahun enda, i bas nehken persembahen kerja rani. Secara kalender gereja enda ilakoken sekali setahun. Janah i bas persembahen kerja rani enda ipaduken ras budaya si lit i bas kita kerna kerja rani. Ngatakenca maka kai pe si ibahan kita, kai pe si ilakoken kita, kerina e memang Dibata kap si masu-masusa. Pasu-pasu Tuhan si dem alu jaminen si tetap isehkenNa ku tengah-tengah kegeluhenta. E maka uga pe situasina, apakah dalam situasi aman, tenteram, atau dalam situasi susah, sulit bagi si nihadapi kita genduari, belajar kita bagi pergumulen kalak Israel enda ndai. Uga pe situasina, ngataken bujur man Tuhan la pernah terhenti. Sebab engkai? Arah kita ngataken bujur e, kesuliten pasti bisa berlalu. Erkiteken lit i je penemani Tuhan, jaminen Tuhan si tetap isehkenNa man banta. Bapa nande turang ras senina, bage ka pe i bas minggu enda, selain Minggu Kerja Rani sekaligus ka i tengah-tengah klasista Medan Deli Tua. Wari enda, tanggal 5 Juli, si launching me YouTube Klasis Medan Deli Tua Official. Kai ertina, engkai maka e ilakoken? Ateta mempersiapken pelayanen e semakin lebih maksimal ke depan. Sabap perkembangan i bas situasi si terjadi, genduari kita memasuki situasi new normal. Artina normal tapi yang baru. Ada hal yang berubah i tengah-tengah kegeluhenta. Pelayanan pe mengalami perkembangan. Pandemi mungkin banci jadi erbanca kita berjarak. E maka jumpa ras teman, jaga jarak 1 sampai 2 meter. Si salamen pe genduari enggo salam corona. Protokol kesehatan pe la banci genduari si lepasken. E maka guna menunjang si enda kerina, rikut ka pe i bas masuken kerina runggun-runggun si lit i tengah-tengah klasista, gelahna banci min sipaduken, sikolaborasiken kerina dahin pelayanan enda. Sebab i bas new normal, ibadah-ibadah secara runggun pasti akan segera kita mulai. Aminna gia mungkin piga-piga ingan genduari ngenca banci melakuken ibadah langsung, mungkin khusus daerah kuta. Tapi bas kota mungkin dalam waktu dekat, ntah Agustus, ntah September enggo ka e pagi ibenaken. Tapi lit ka informasi ngatakenca maka si metua e rentan terpapar Covid, e maka padinlah ia i rumah. Anak-anak pe ianggap ka lebih baik di rumah. E maka guna mensinkronken kerina dahin pelayanen enda, persembahen khusus man Tuhan ninta ndai. Dahin Tuhan la banci ngadi, erkiniteken man Tuhan la banci ngadi, pelayanen man Tuhan la banci ngadi. E maka, ibahan me pagi bergiliren kerina runggun-runggunta ngelai i bas ibadah Minggu. Sinen pagi perkembangenna uga kerna kategorial. Tentu pengarapenta, kai si banci ilakoken kita enda rikut kemampuan si lit. Belajar bagi kalak Israel ndai, tantangan bukan menghambat kita untuk berkarya. Tapi tantangan si lit enda erbanca kita untuk semakin kreatif di dalam berkarya. Tentu bas enda, ngarap kami dukungenta kerina, i bas masuken, i bas dukungen, i bas kolaborasi pelayanan si ateta ilakoken secara online ntah pe live streaming. Tetap membangkitkan semangatta, lako tetap ersembah, nehken persembahen, nehken pengataken bujur, labo reh kurakna, tapi reh semangatna kita. Mungkin jumlah erkiteken situasi bisa berkurang, tapi semangat ula min sempat urat. Sebalikna, semangat semakin bergelora, kebersamaan semakin dipersatukan. Enda me pengarapenta, enda me si iarapken banci min jadi i tengah-tengah perpulungenta, persadanta, baik i bas kilometer 7, baik kita kerina runggun-runggun. Pas bagi pengalaman Nuah ndai, banjir besar telah terjadi, air bah terjadi. Tapi labo e menyurutken semangat Nuah guna tetap ersembah man Tuhan. Kerina jabuna, kerina kelompok si ras ia e, semangat tetap muji Tuhan. Bage ka pe pengarapenta kerina, e maka mari sisehken persembahenta, persembahen kerja raninta alu dem keriahen ukur. Alu tetap ernalem erpengendes man Tuhan. Jaminen Dibata tetap isehkenNa. Jaminen keleng ateNa tetap iberekenNa. Kita tetap sehat-sehat, kita tetap mejuah-juah, pandemi pasti akan berlalu. Janah i bas si enda, i bas pengarapenta, Tuhan tetap si nemani kita. Enda me perenungen si seh man banta i bas minggu enda. Tuhan tetap terpuji i bas kerina dahin pelayanen si tetap isehken kita i tengah-tengah geluhta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, kerna kata si enggo isehkenNdu man kami. AjariNdu kami lako tetap setia man baNdu, nggeluh i bas kiniteken kami, natap masa depan kami alu tetap ersada ras Tuhan. Maka i bas enda uga pe beratna tantangen e bagi perdalinen kalak Israel i padang gurun. Kerina e banci ibentasina alu mehuli, seh maka ia seh ku bas taneh si enggo ipadankenNdu. Bage ka pe iendesken kami geluh kami ku bas tan Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, makana i bas pergumulen kami pe tetap kami natap Tuhan, janah i bas paksa enda pe i tengah-tengah pergumulen kami, tetap kami ermeriah ukur i bas kerina pemere ras pasu-pasuNdu. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Genduari mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta nina, "Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu." Tupung si endesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta. Tuhan, Kam permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah balbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tenang tendingku, perbahan Tuhan temanku. Pas aku ndalani geluhku, mentas arah kebung si gelap, la kumbiar jumpa cilaka, sabap Kam, Kam Tuhan ras aku. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tenang tendingku, perbahan Tuhan temanku. Ertoto kita kerna persembahenta ras syafaat ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami i bas kerina pemereNdu, pasu-pasuNdu enggo ialoken kami, seh kal riahna ukur kami ngalokenca, Tuhan. Janah paksa enda pe i bas keriahen ukur, sada bagin si lit i bas kami, genduari ipepulung kami, ipersembahken kami man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, janah arah persembahen enda pe tetap terpuji, ermulia Kam i bas kerina dahin pelayanen si nilakoken gerejaNdu. Bapa kami si ni Surga, paksa enda pe ertoto kami kerna perdalinen pelayanen perpulungen Tuhan, baik i tengah-tengah GBKP Runggun Kilometer 7 Padang Bulan Medan enda, rikut ka pe kerina runggun-runggun kami i tengah-tengah Klasis Medan Deli Tua enda. Kam si masu-masu kerina kemahenNdu, baik pandita, pertua ras diaken, kerina pertua diaken emeritus, pengurus kategorial, Moria, Mamre, Permata, KKR, Saitun, pengurus perpulungen jabu-jabu, maka i bas kerina dahin-dahin pelayanen si tetap lit i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Kam dage si masu-masusa Tuhan, maka arah kerina dahin-dahin pelayanen si lit enda pe tetap banci ilakoken, idahiken kami. Janah arah si enda pe erlajar kami kerna kataNdu, si tetap mpegegehi kami lako tetap ngasup ngadapi kerina tantangen kegeluhen kami. Kam si masu-masu kerina kemahenNdu, i bas ia ndalanken kerina dahin-dahin pelayanen enda. Bage ka pe Tuhan, secara khusus i bas ingan enda, ertoto kami kerna pandita kami Rusli Keliat, i bas paksa genduari sangana perawaten i rumah, i bas pemulihen kerna kesehatenna, rikut ka pe senina turang kami, si paksa genduari sangana irawat i rumah sakit ntah pe pemulihen i rumah, erkiteken terpapar virus COVID-19. Bas si enda kerina ia iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Makana Tuhan tetap si nempurnaken kerna kesehatenna, si mbereken tetap keriahen ukur kemalemen ate guna jadi semangat, jadi gegeh lako tetap ngataken bujur man Tuhan. Janah arah si enda pe pinakit si lit bas daging kula erleka. Kesehaten si sempurna idatkenna jadi keriahen, jadi kesaksin man bana makana keleng ate Tuhan tetap nemani ia. Endesken kami kerina senina turang kami enda ku bas tanNdu, Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda, i bas ingan enda pe, ertoto kami kerna dahin-dahin kami kerinana anak-anakNdu perpulungenNdu. Endesken kami kerina dahin-dahin kami enda ku bas tan Tuhan, makana Tuhan tetap si masu-masu kerina dahin-dahin si nidahiken kami. Bage ka pe ertoto kami kerna pergumulen senina turang kami, erkiteken situasi si lit enda janah genduari ia irumahken. Bage ka pe mungkin sangana genduari enda ia ka pe enggo ngadi i bas pendahinna. I bas kerina pergumulen si terjadi enda, kerinana erpengendes kami man baNdu, Tuhan. Kam dage tetap si masu-masu kerina senina turang kami enda. Kam tetap mereken dalin pulah. Kam tetap si mendukung kami sada ras si debanna i bas kami banci mereken informasi, i bas kami banci mendukung turang senina kami enda, terbebas ia ndatken dahinna, peran serta kami guna mendukung teman-teman kami. Enda kerina endesken kami ku bas tanNdu, Kam tetap si masu-masusa, makana ras si enda pe tetap kami saling menopang, tetap kami saling meneguhken, janah ras si enda pe kinirsadan kami tetap teridah, reh ersadana kami kerina. Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kerina perpulungenNdu. Bage ka pe Tuhan, tetap ertoto kami kerna perdalinen kegeluhen bangsa ras negara kami, i bas kerina usaha-usaha si nilakoken pemerintahen kami guna mengatasi pandemi COVID enda, i bas kerina instruksi, anjuren, protokoler kesehaten si tetap isehkenna. Kam tetap mereken gegeh, Kam tetap mereken kesehaten, Kam tetap mereken kesabaren man aparat kami, makana ras enda pe tetap banci ia ndalanken tugas-tugasna alu mehuli. Rikut ka pe kami kerina rakyat, bage ka pe warga gereja, reh nggitna, reh patuhna i bas megiken kerna anjuren nasehat enda, janah radu ras kami banci memutus mata rantai penyebaren COVID enda. Kam si masu-masu kerina aparat pemerintahan kami, rikut ka pe i bas usaha-usaha guna menemuken vaksin COVID enda. Tuhan tetap si ngajari, Tuhan tetap si masu-masusa. Bage ka pe Tuhan, tetap ertoto kami kerna launching YouTube Klasis Medan Deli Tua, janah ersura-sura kami enda banci pakeken kami jadi media guna mpersadaken kami, guna menyemangati kami i bas kerina pelayanen si lit i tengah-tengah klasis enda, i bas kerina runggun-runggun si lit. Pasu-pasuNdu kami kerina, makana arah ide, arah kebersamaan, arah kolaborasi si ate ilakoken enda kerina, semakin reh pangna kami ersaksi kerna Tuhan i tengah-tengah pelayanen si ilakoken gerejaNdu. Kam si masu-masusa kerna media kami enda. Bage ka pe kerna rencana-rencana kami sada minggu enda pe, endesken kami ku bas tan Tuhan, pasu-pasuNdu, maka i bas si enda pe reh sikapna kami i bas ndahiken kerina dahin ras rencana kami. Bujur Tuhan, enda me toto kami, isehken kami man bandu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, khususna kam perpulungen i bas GBKP Runggun Kilometer 7 Padang Bulan. E maka genduari ersikap kita i bas inganta, i bas rumahta masing-masing, guna ngendesken persembahen kerja raninta. Mari dage sipersembahken ulih peranin si mehulina man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta. Mari ertoto kita kerna persembahen kerja raninta. Bapa si ni Surga, meriah ukur kami, Tuhan, i bas paksa enda banci ka ipepulung kami persembahen kerja rani kami man bandu. Mari Tuhan, pasu-pasundu persembahen kami enda, maka arah persembahen enda pe tetap termulia gelarNdu. Kam tetap ipuji kami i tengah-tengah geluh kami. Bage ka pe gerejaNdu i bas kerina dahin-dahin pelayanen si enggo iaturken guna persembahen kerja rani enda pe, tetap reh ngasupna ersaksi kerna Tuhan i bas kerina dahin-dahin pelayanen si enggo iaturken guna idahiken. Bage ka pe tetap ertoto kami i bas geluh kami, tetap Tuhan si nampati kami, tetap Tuhan si masu-masu kami, arah kerina dahin kami, arah kerina isi jabu kami, janah arah si enda pe tetap reh ngasupna ngataken bujur tetap man Tuhan. Bujur Tuhan, alokenndu persembahen kerja rani kami enda. Reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Mari situtup ibadahta, sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu alu ngendesken dirindu, ras mempersembahken ulih peraninku si mehulina man bandu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamin geluhku ras isi jabungku. Pagi Dibata pekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Sipegegehi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende muji Tuhan i bas ende-endenta. Kerendahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salah. Genduari mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia, janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je kupas ipasu-pasuna kam alu udan, katawari ia perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Mari ras kita ertoto sekali nari, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mulia si kundul i bas Kinirajan Surga, bujur ning kami Tuhan, kerna kebaktin minggu kami enggo temanindu, kerinana enggo banci erdalan alu mehuli. KataNdu rikut pe pasu-pasuNdu pe enggo ialoken kami. Bahan dage Tuhan, arah KataNdu enda, e banci pe ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Tuhan, ertoto kami, emkap kerna pendeta kami, rikut pe ras liturgis kami, pertua kami. Kam tetap si masu-masu ia ras isi jabuna, gelah katawari paksa pe tuhu malem meriah ukurna i bas ia mberitaken Berita Si Meriah. Bage pe Tuhan, man kami kerina si muat bagin i bas kebaktin minggu enda Tuhan, baik song leader, operator, bage pe kerina perangkat kebaktin i bas erminggu enda Tuhan. Kam si masu-masusa Bapa, gelah arah kai si dahin kami enda tuhu-tuhu terpuji gelar Tuhan, janah banci pe maba kemalemen ate man kami Bapa. Bujur Tuhan, sirang mulih pe kami kari i bas rumahNdu si badia enda, Kam si nerhun kami kempak jabu kami sekalak-sekalak, lit i bas mejuah-juah, janah sisa wari enda pe tetap endesken kami kegeluhen kami kempak Tuhan. Bujur Bapa, enda me toto kami Tuhan, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Sendah kerjarani, meriah ukurta, erban lakon belin bagi suruhna, surah haleluya.